Hello, good morning, students. How are you today? Hopefully, all of us are fine. Now, we want to study maths, so let's open it. Chapter 8 Plane Shapes and Patterns. Practice 1 Getting to know shapes. Okay, now here for this chapter, we will study about plane shapes. Here, Miss Maristan will tell to the students about the plane shape. What are they? The first is triangle, square, circle, and rectangle. Jadi di sana ada ada empat bangun datar. Bangun datar ada segitiga, ada persegi, ada lingkaran, ada juga persegi panjang. Nah, here Miss will show where is the triangle, where is the circle, where is the rectangle, and where is the square. Look, di sini Miss akan tunjukin yang mana dia square, yang mana rectangle, yang mana triangle, dan yang mana lingkaran. Nah, ini dia yang namanya rectangle. Dikatakan dia rectangle atau persegi panjang karena apa? Memiliki dua sisi yang sama pendek, yang dua sisi yang sama panjang. Ini yang pendek, 1, 2. Ini yang panjang, 1, 2. Oke. And then ini yang kedua adalah lingkaran. Lingkaran tidak memiliki sisi. Oke. Kemudian yang ketiga persegi. Oke. Persegi. Nah, ini ada 4 sisi yang sama panjang. Yang sama panjang. Next, ini yang dikatakan segitiga. Dikatakan segitiga karena memiliki 3 sisi. Oke, 1, 2, 3. Oke, itu dia. Nah, untuk part ini anak-anak akan berlatih untuk menghubungkan titiknya. Join the dots, then name the shapes. Kita hubungkan dulu titik-titiknya dengan menarik garis seperti ini. Di sini Miss sudah mencoba menarik garis seperti ini. Nanti anak-anak lanjutkan dengan B dan C ya. Lalu setelah selesai anak-anak tarik garisnya, don't forget to name them. Jangan lupa memberikan nama pada setiap bangun datar. Oke? Next, we can go to the next page. Bagian berikutnya, tick the shapes that are the same shape as the shaded shape. Nah, di sini kita akan memberikan tick pada bangun datar yang memiliki bentuk yang sama dengan bangun datar yang sudah diarsir. Jadi lihat, bentuk yang sama dengan ini yang mana? Kita tick. For example, this picture, this shape. Maka kita kasih tick. Terus ini sama enggak? Kalau sama kasih tick. Terus ini sama enggak? Kalau sama kasih tick. Jadi kita memberikan tick itu pada bangun datar yang sama dengan yang sudah diarsir. Anak-anak boleh lanjutkan sampai D. Oke? Selanjutnya bagian 3, color all the squares. Nah, mana di sini bangun datar yang berbentuk persegi? Kalau kamu temukan mana bangun datar yang berbentuk persegi, maka kamu warnai. Di sini kan Miss Marisan pakai pensil. Kamu boleh mewarnainya dengan pensil warna ya. Maka kamu warnai. Nah, ini dia bentuk persegi. Maka saya warnai. Mana lagi? Nah, ini dia bentuk persegi. Cuman bentuk ini bentuknya miring ya. Jadinya dia, tapi dia disebut juga persegi kalau dia lihat dari sini. Oke? Terus yang berikutnya, yang B. Color all the triangles. Mana ini? Triangles. Triangles tadi segitiga ya. Mana yang segitiga? Ini dia. Kita color. Tetap menggunakan pensil warna ya. Color sampai selesai. Terus yang berikutnya, rectangle. Mana yang rectangle di sini? Maka anak-anak hitung mana yang dua sisinya sama panjang dan dua sisinya sama pendek. Nah, kamu cari. Ini ada berapa sisi? Ada 4 atau 3? Kalau 3 berarti bukan rectangle. Next, find the other. Do it and then we can go to the next part. Color all the shapes that are not circle.
Which one is circle? Is this circle? Is this circle? So, is this circle? This is not circle ya. Ini enggak circle, tapi oval. Jadi anak-anak yang bukan circle, kamu lingkari, kamu warnai. Okay? Next, we can go to the next part. Part 4. Which shape given below is not in each set? Mana di bawah ini yang bangun datarnya tidak termasuk di dalam bagian itu, di dalam set itu. Maka kita baca dulu ya. Circle, rectangle, square, triangle. So, which shape given below is not in each set? Okay, let's find this. What is it? What shape is this? Circle. So, next, what shape is this? Triangle. So, this part. What shape is this? Triangle. So what shape is not here? What shape is not here? Bangun datar apa yang nggak ada di sini? So it is square. Okay, you may continue until B. You may check from the pictures given. Okay, next page 95. Making pictures from the shapes. What shapes make up these pictures? Tick the correct boxes. How many of each shape make up the pictures? Write the number. Nah, bangun datar apa yang digunakan untuk membangun gambar ini, gambar tersebut? Maka kita perhatikan gambarnya. Coba ini bangun datar apa? Segitiga or triangle. And what shape is this? This is rectangle. And what shape is this? Triangle. What shape is this? Still triangle. What shape is this? The long one. It is rectangle. The short one, they are square. So we can give tick if we find the shape. So, is there any triangle here? Ada nggak triangle di sini? Kalau ada, we can give tick. Is there any circle here? Kalau ada, kita kasih tick. Tapi kalau nggak ada, nggak usah. Okay? Is there any rectangle here? Ada rectangle nggak? Ada. Kita tick. Is there any square here? Kalau ada, kita give tick. Then, we find how many triangle there. Ada berapa banyak segitiga kah di sana? Let's count. 1, 2, 3. So that we can write here 3. Then because there is no circle, we don't need to see the pictures anymore. Then rectangle. How many rectangle there? Let's count. 1, this one, the long one, and the second one. Yeah. 2. There are 2. Then how many square? Ada berapa persegi? Let's find. 1, 2, 3. There are 3. So, have you get it? You may continue to the next until C. Okay? Then Miss Maristan can go to the next page. So, match these pages to form the shape and then name the shapes. Kita pasangkan bagiannya untuk membentuk bangun datar ya. Terus kalau kita sudah pasangkan, don't forget to give name, to give the shapes name. Lalu ini kita pasangkan dengan ini. Satu pasangannya adalah ini, maka namanya adalah circle karena membentuk lingkaran. Then we match this shape with this one. So the name of this shape is triangle. Next, this part. Is it same with this? No. Is it same with this? Yes. So we match. What is it? Yup. It is rectangle. Then we match. Is it same? Sorry, is it not rectangle? I cross.
it is square because Miss Maristan predict this length with this length almost same. Jadi Miss Maristan prediksi bahwa garisnya ini, panjang yang ini dengan panjangnya ini sama ya. Nah, maka yang ini dipasangkan dengan yang ini, maka membentuk persegi panjang or rectangle. Oke? Ya, karena kalau Miss prediksi ini dengan ini nggak sama panjang ya. Oke? Next, we can go to the next page. Draw a picture with a triangle, circle, squares, and rectangles, and then color your pictures. Give your picture a name. Ya, kita mau bangun sebuah gambar di sini yang dimana kita menggunakan bangun datar segitiga, bangun datar lingkaran, bangun datar persegi, bangun datar persegi panjang, ya. Nah, di sini Miss akan mencoba untuk menggambarkan sebuah gambar yang menggunakan bangun datar tersebut. Oke, Miss will try. The first time Miss Maristan is going to put the rectangle here, and then Miss Maristan also give the square here, and then Miss Maristan can wanna give the triangle here, and then Miss Maristan will give the circle here. Okay, finish. I called these pictures is truck. Okay, and then I can color it. Okay, just try at home. Now it's time to the student to make the pictures use the plain shapes. Okay, just try it at home. If you need help, you can ask parents or brother or sisters help to make this picture. Okay, that's all. Okay, that's all for today. Don't forget to watch this video until finish. If you have any question, you may ask the teacher. That's all. Bye bye.